nii , aga tere õhtust kõigile . täna siis juba teine veebiseminar ja nüüd selle teise teema on hästi oluline ja see on sünkroonne suhtlemine . et kui me nüüd karantiini läksime , siis ma mõtlesin , et vot see on koolide puhul praegu nüüd küsimus number üks . et videoid oskab ju igaüks jagada ja e-kooli ülesandeid panna ja nii edasi , aga kuidas luua õpilastega see sünkroonne suhtlemine , see on keeruline , sest seda me ei tee . me peame nüüd tegelikult ju tagama põhimõtteliselt selle , et me saame neid aidata . ja mõtlesin siis selle veebiseminari peale eile või üleeile , enamad päevad on sassis ja panin selle kokku . Siret Lahemaa oli mul natukene abiks ka , et sest kui näidata suhtlemist , siis oleks ju hea ikkagi kellegagi suhelda ja mõned isikud veel siis mind abistasid , aga tänase veebiseminari puhul siis Maria oli mul veel abiks ja Henrik ja Kersti ja nii edasi , nii et neid oli veel . et tänase veebiseminari puhul on siis see , et me räägime hästi lihtsalt sünkroonsest suhtlemisest ja toon teile näiteid , räägin , kuidas seda korraldada ja siis proovime mõne kanali läbi ka , et nähtavasti ühte me saame proovida , sellepärast et see ei ole nagu kontodega seotud . nii et ma usun , et siit saavad abi kõik , nii algklassi õpetajad , põhikooli õpetajad , gümnaasium , kõrgharidus , kõik , et kellel vähegi on vaja , siis seda sünkroonset suhtlust . aga teeme enne siis mõisted selgeks . kõigepealt , mida siis tähendab sünkroonne ja mida tähendab asünkroonne ? et sünkroonne suhtlus on siis samaaegne , see , mida mina teiega praegu teen . mina räägin , minul on see bossi õigus , minul on mikrofon ja teil on chati õigus , teie saate siis rääkida . Asünkroonne aga siis tähendab seda , et see on siis mitte samaaegne , et keegi kirjutab mulle kirja ja ma võib-olla vastan homme või on pandud kuhugi teksti mingisugused kommentaarid ja ma vaatan neid siis , kui ma saan . nii et sellisel viisil võib selle suhtlemise nagu jagada . päris paljud õpetajad on praegu nagu mõttes selle juures , et ah , no las nad kirjutavad ja saadavad mulle neid meile , et küll ma vastan , aga te ei tea , mis asja te endale sellisel juhul kaela tõmbate . Te jäätegi nendele meilidele vastama . kujutage ette endale olukorda , et te olete päeval klassis ja kõik need küsimused , mis õpetaja , õpilased teil suuliselt küsivad , te vastate neile meili teel . see oleks võimatu , eks ole , sest neid küsimusi tuleb nii palju . nii et tegelikult võiks mõelda selle sünkroonse suhtlemise peale , mis tähendab siis mingit vestlusruumi või chati ruumi või siis videokõne  ja selle sünkroonse suhtlemisel on nagu need plussid on sellised , et ma saan väga kiirelt teha mingeid muudatusi , et vot , et muudame , ärme tee seda harjutust , teeme teist harjutust või ma ütlesin nii nagu praegu mulle , eks ole , ütlesin teile vale lingi . ma saan väga kiirelt anda tagasisidet , et kuule , vaatasin su ülesannet , sa saatsid mulle foto , vaata , kolmas on sul täiesti vale , hakka uuesti pihta . et see , selles mõttes ma saan väga kiirelt reageerida  samas selle sünkroonse suhtluse puhul võib samas esineda ka väga palju tehnilisi probleeme . chati puhul neid on vähem , aga videokõne puhul te hakkate puutuma kokku sellega , et kellel ei ole mikrofoni , kellel ei ole veebikaamerat , kellel on mingisugune mürataust ja nii edasi , nii et nagu praegugi ju sellel veebiseminaril oli , et kes tulid , siis ka mõni ütles , et ta ei kuule , et ma ütlesin , et veel logige sisse , logige välja , nii et selliseid tehnilisi probleeme võib olla , eriti siis videokõnes ja väga , kui on osalejaid on väga palju , siis on raske kõike märgata , et see chat võib minna nagu nii intensiivseks , et õpetaja üksi seda ära ei halda . no ma toon näite , mina näiteks pean teile praegu siin väikest loengut , räägin ühest või teisest ja samas tuleb alla küsimusi , et no et me , kuigi õpetaja suudab nagu võib-olla klassiruumis reageerida kiirelt , siis siin ta ei suuda , sest teil on võimalus chati mitte märgata . et siis tasub alati võtta endale nagu abilisi , et kes siis seda tähele panevad . nüüd siis natuke sellest asünkroonsest ka , et kui te siis ikkagi lähete selle emailide ja kommentaaride teed , siis see muidugi tehniliselt on lihtsam . ma olen , igaüks on meilile vastanud , igaüks on kusagil kommenteerinud . Te saate seda teha suvalisel ajal , aga see võtab väga palju aega . siis samas on teil kerge seal ajalugu vaadata , et mis kirja te saatsite ja nii edasi . aga ülevaadet nagu kogu sellest süsteemist on jälle raskem saada sellest ühest olukorrast . ja tegelikult kontroll õpilaste üle on väiksem , et noh , et väga tublid , aga loomulikult see töötab ja see on tohutult ajamahukas .
kõigile hakata kirjutama, see on tohutult ajamahukas. Nii, aga hakkame pihta siis kõigepealt lihtsalt ja hakkame siis nendest vestlustest reaalajas või see nõnda nimetatud nendest chati nurkadest. Et vaatame, mis võimalused seal on ja kuidas see asi siis käib. Et tegelikult siis neid vestluskeskkondi on väga paljudes keskkondades juba olemas. Et lähen ma Facebooki või lähen ma Gmaili, lähen ma mingisugusesse, ma ei tea, Slacki, seal on vestlusvõimalused olemas. Aga probleem koolide puhul on tihti see, et selleks on vaja kontot. Ja konto puhul me teame, et päris paljudel keskkondadel on see piir 13 ja vanem ja peab olema õpilane. Ja kui ta on noorem, siis oleks vaja vanema nõusolekut. Kui vanem ei ole nõus, siis teha ei saa. Nii et kui koolidel on olemas näiteks Google Suite või mingisugune selline kokku lepitud juba meelinduse või chattimise süsteem, siis see on ülilahe, et teil on siis palju-palju lihtsam. Aga kui ei ole, siis tegelikult see ei ole ka probleem, lahendused on olemas. Ja lähtuge siis tegelikult sellest, et mis siis õpilastel on olemas ja mis vanuses nad tegelikult on, et kus nad hakkama saavad, et see on kõige kergem. Ja tegelikult nüüd näiteks esmaspäeval, kui te siis, no võt, ma ei tea, mis teie koolil kokkulepe on, et kas esmaspäeva hommikul peate postitama e-kooli või stuudiumisse või saatma meiliga, mida tuleb teha, siis leppige vestluskanal varakult. Ja mina soovitaks esmaspäevane tund või see esimene tund üldse teha sellist asja, et harjutadagi seda vestlemist. Et mitte alustadagi nii palju õppimisega, vaid harjutada kõik vajalikud asjad ära. Leppida kokku mingisugused reeglid ja asjad, vaadata, kas igaüks suudab sinna kirjutada. Te võite ju siis õpetajana seal öelda, et lause algab ikka suure tähega, kui tahate ja noh, kõike sellist asja. Ja siis selle, kui te valite keskkonna, no näiteks Facebook Messengeri, siis seal on vanusepiirang, siis tuleb vanematelt küsida, kas nad on sellega nõus. Gümnaasiumi puhul nemad enamasti valivadki Messengeri. Ja mugav on tegelikult vestelda samas keskkonnas, kus on ülesanne. Et seda ütles veel Siret, et kui vähegi võimalus, et näiteks kui ma teen Google Drive'is mingit tööd, no mingi tööleht, siis seal ju tekib ka kõrvale see vestlusruum. Ja ma saan seal kohe teha, et siis on kõik nagu see ülevaade on olemas. Sest et teie muutute mõnes mõttes nagu selliseks lennujuhtijaks, eks ole. Et teil on 100 akent ja 100 ülesannet ja nii edasi, et te peate enda jaoks nagu kõik väga selgeks tegema. Et no näete, või loen siit, täna harjutasime osadega Facebookis, videokõned toimis, vaat just nimelt, eks ole, sellised väiksed harjutamised. Ärge hakake nagu väga aktiivselt kohe pihta, et nüüd kõik ja peab kohe hakkama saama, antke aega, las nad vaatavad oma seadmeid. Et nende chattimiste puhul ka, et kui teil vähegi võimalik, kasutage sellel koduõppel mitut seadet. No et võtke näiteks mingisuguses, kui teil on kaks arvutis, ühes näiteks chatite, teistes midagi vaatate, et no et ühe ekraaniga siin vastu pidada on suhteliselt keeruline. Et meie näiteks oma koolis laenasime ka kõigile, kes soovisid iPadid välja, et no et näiteks videokõne puhul on see väga mugav. Nii et noh, need on siis sellised üldised põhimõtted siis selliste vestluskeskkondade kohta. Aga no tegelikult ma panin ka siia meelde tuletada. Ma arvan, paljude jaoks on see suhteliselt tuttav asi, aga tegelikult näidata neid võimalusi. Et see on nüüd siis see Gmaili chat või Google Hangouts või kuidas seda siis iganes nimetada, aga siin on siis näha. Seda me siis eile õhtul Sireti karjutasime. Et põhimõtteliselt, kui ma postkastis siis klõpsan seal üleval plussikese peal ja lisan siis kellegi meili aadressi, siis ma saan hakata temaga vestlema. Ma saan saata talle sõnumit ja ma saan saata talle tegelikult ka pilti. Et näiteks, et kui ma tegin mingisuguse selle matemaatika ülesande ära, ma saadan talle pildi. Nii, mul on võimalik luua grupp, et kui ma siin üleval plussikese peal klõpsan, siis ma eile kohe, kelle ma kätte sain, Meri ja Taimi jäid mul siia kohe esimestena ette, lisasin nemad ja lõin gruppi. Nii. Ja nüüd on võimalik siis ka seda gruppi chati teha. Siin on nüüd juba näha, kuidas nad teevad, mina küsin, kuidas te plaanite õppida ja nii edasi. Nii et noh, et sellisel viisil. Ja siin üleval on siis näha, neli näitab, et selles grupis on neli inimest. Ja siis siin paremal pool, kus on nüüd see hammasratta märk, vot siin on võimalik need igasuguseid seadeid panna. Et ma saan panna siis selle nime siia sellele hangoutile. Siis kas mingid märguanded tulevad, vestluste ajalugu ja näete lingi kaudu liitmine. Et tegelikult on niimoodi, et
siin oli just küsimus , et gruppi saab võtta mitte sõpru , et näiteks kui mul on nüüd mingi klassilist või midagi , siis ma saan saata neile selle lingi , aga ütleme niimoodi , et selle lingi puhul ma just praegu jah , ma räägingi nendest vestlustest pigem jah , et selle lingi puhul siis peab õpilasel ikkagi olema vähemalt Gmail , et noh , et see peab olema , muidu ei saa . ja siis on siin veel vestluste arhiveerimine ja vestlustest lahkumine . nii et tegelikult üsna lihtne , aga siin saab nüüd ka panna paika nagu oma mingisugused reeglid , et noh , et näiteks , et noh , et kes , et vestluses näiteks te kirjutate ainult neid õigeid asju või siis mida veel tihti tehakse , et õpetaja noh , ütleme , et talle kuidagi noh , eristatakse ära , et tema kirjutab näiteks suurtähtedega või midagi sellist . nii et noh , et need reeglid nagu tasub , et ei läheks nagu niisama selliseks noh , müramiseks . et esialgu võib-olla läheb , aga see peab olema asjalik , see peab olema nagu asjakohane ja kes oskab küsimusele vastata , see peaks siis noh , vastama ka  nii et kui teie koolil on Google , siis noh , see on mõnes mõttes esialgu nagu kõige lihtsam variant . samalaadseid asju annab siis teha ka Facebook Messengeriga , et meil üks õpetaja oli koduõppel ja tema tegi sellisel viisil , et tema lasi siis õpilastel teha selle Facebooki Messengeri grupi ja kogu siis töö käis seal , et noh , et õpilased küsisid seal , nad ei esitanud seal oma töid , sest mõelge nüüd ise , kõik õpilased hakkavad oma töid ja pilte esitama , et siis noh , ei halda ära , et see tööde esitamine peab kusagil mujal käima , et te tegelikult ei tee nagu kogu oma tööd sellega ära , et ühe vestluskanali kaudu , et siis te jäätegi siia lukuauku piiluma , et see on pigem nagu selline kiire abi küsimine . jah , Kristi , ma räägin pärast kohe sellest videost ka , aga ma just enda jaoks jagasin ära , et kõigepealt nagu selline chattimine ja siis vaatame edasi , et eriti kui on palju õpilasi , siis ja suured õpilased , siis esialgu piirduge chattimisega ja Google Hangoutsi piirang tõesti kuni 25 õpilast on videokõne ja 100 on siis chattimisega , nii et 100 saate siis ühte chati panna . ja saate tegelikult teha need grupid niimoodi endal valmis , et klasside kaupa või paluta kellelgi teisel teha ja siis nii kui te postkasti lähete , on nad teil kõik seal olemas  nii , vaatame nüüd edasi , siis tegelikult on nüüd algklassidega või nende koolidega , kellel ei ole postkaste õpilastel , on ainult e-kool või stuudium , siis nendega on ka tegelikult selliseid kohti , kus on võimalik teha siis vestlusruume sellisel viisil , et osaleja ei pea üldse tegema endale siis kontot  ja siin ma nüüd Siretil palungi , et Siret teeks teile ühe vestlusruumi , niikaua mina räägin , juba tehtud , no küll sa oled kiire , et ma räägin , kuidas see käib , et teil on videojuhend ka , et kui te sellele lehele lähete , back channel chat ja võtate siis klõpsate nupule try for free as a teacher , siis kõigepealt panete oma meiliaadressi ja see on oluline sellepärast , et sinna saadetakse teile need admini asjad . siis te panete , et kuidas teid kutsuda , ma panin õpetaja Ingrid ja siis panete pealkirja selle ja vajutate start . ja nüüd siis teile tuleb postkasti , tuleb veel kiri ja seal kirjas on siis näha , kuidas ma siin selle lingi kustutasin ära , aga admini lingid ja väiksed koodid ka , et noh , et siis teie saate vastavalt sellele siis seal muudatusi teha . ja teie saate õpilastega jagada siis seda üleval olevat sellist mis aadressi riba peal seda aadressi ja see ongi siis see chati koht , kuhu nemad tulevad . ja muidugi tuleb alati siis õpilastele öelda , et see on tegelikult , ega see on avalikus ruumis ju chattimine , et noh , et seal ei tasu panna kunagi endale päris nime , vaid nad panevad siis näiteks eesnime või on neil mingisugune hüüdnime . päris selliseid mukisid ja kukisid , noh , ise teate , kas lubate või ei luba ja et nad peavad siis noh , olema , eks ole , viisakad vastavalt sellele . nii , vaatame , mis Siret tegi , kas te läksite sinna parasjagu  nii , kes seal siis juba sees on ? ahah , no näete , osad on sees ja siin te juba hakkasite vaikselt chattima ka . nii et kes tahab proovida , kuidas see asi töötab , siis see saab sinna panna ja Siret on seal õpetaja või õpetaja Ingrid on õpetaja , et siis saab seal ka õpetaja saab teatud postitused esile tõsta ja nii edasi , nii et väiksed lapsed just ütlesid , neile meeldis veel , et nad said omal neid
pilte valida , missugused nad on ja nii edasi . ja see tegelikult sobib just sellises olukorras , kui chatiruumi on vaja , sest tegelikult teil on seda vaja . aga noh , ütleme , et te ei taha nende kontode ja kõige muuga jännata , siis ongi põhimõtteliselt nii , et te teete selle ruumi valmis , panete selle lingi siis näiteks e-kooli või stuudiumisse , palute õpilastel teatud kellaajal seal sees olla ja nad on sees . nii , ja näete , siis Anne ütleb ka , et tegelikult seal võib ka mitu õpetajat olla , et te võite ka mõne õpilase tõsta nagu õpetaja rolli , et kes muidu on selline korrapidaja või kes on IT-õpilane , et kes aitab seda hallata , sest et noh , et kõige selle jälgimine on üsna keeruline , teil on vaja pigem luua selline olukord , kus nad nagu üksteist õpetavad ja aitavad . nii et noh , et selline tore vahend ja võimaldab siis jällegi , eks ole , üsna palju . ma panen korra siit veel järgmise pildi ette , et te näete siis , et mis vahe on nüüd teie kui osalejad ja mida mina näen , et näete , minul on näiteks niimoodi , eks ole , et mina saan siin rõõmsalt panna , kustutada postitusi ära , mul tekib selline ristikene . Ma ei jaganud jah oma ekraani , ma mõtlesin , et te lähete niikuinii sinna Sireti selle lingi peale ja siis te seal näete , mis toimub . Siis ma saan , vot see pinnimise märk ongi see , kus ma saan siis panna selle postituse kõige ülemiseks ja ma saan selle chat'iga lukku panna . et tegelikult , et see on ka oluline , et noh , et mingil hetkel , et noh , et see ära lõpeks , et teil ei jääkski , siis muide , õpetajatena olge jälle ettevaatlikud  et ma ei , ärge laske ennast üle kasutada , et leppige kokku need ajad , millal te olete chati kaudu kättesaadav . nii nagu te tunnis olete , et kui 45 minutit on läbi , siis õpilased ei saada ju teid koduni välja ja istu teie kõrval , kui te õhtusööte . et sama peab siin ka kokku leppima , et kindlad kellaajad , näiteks tunniplaani järgselt , mina olen chatis sellel kellaajal ja aitan teid . nii et kui kaua võib kasutada seda chati , kas keegi on ajalises mõttes vaadanud seda , et äkki keegi nüüd Anne või Siret , vaadake kiiresti üle , et see jäi minul vaatamata , et mis see ajaline on , et mina olen seda kasutanud koolis nii , et ma olen ta teinud noh , mingiks nädalaks või niimoodi , aga tegelikult ma olen hiljem ka sinna ligi saanud , et tavaliste selliste chat-ruumide iga ei ole väga pikk , need ei ole aastaid , aga see on enamasti ikkagi mingi paar nädalat on  nii et seal ei maksa nagu arvata , et see vestlus säilib . vestlus kindlasti ei säili , aga see on nagu just see , et sellel hetkel , kui on vaja rääkida , kui on vaja chattida ja küsida abi , siis ta töötab . ja ma tean , et näiteks , et Kristiine Gümnaasium , kes läks siis meist kõige esimesena karantiini , nemad kasutasid ka algklassidega seda ja nendel töötas ilusti , et lastele väga meeldis ja õpetajale väga meeldis  et siin mingit video asja teha ei saa , see ongi puhas chat . nii , otsite välja , kaua seda saab hoida , eks ole , mina lähen nii kaua edasi . ja siis tegelikult on ka veel selline asi , et ma võin ju teha ka hoopis selle chat imise nagu sellise , noh , küsin või vastan vormis , et ma tegin teile ühe näite ka ära , et mõnikord on nagu vaja hästi struktureeritult , et teil on vaja , teil on mingi kindel konkreetne aine , ma panen teile siia selle lingi ka . ahah , Siret ütleb 3 kuud , no näete , 3 kuud on täiesti piisav , eks ole . Teete ühe chatroom'i klassile ja 3 kuud saate seal tegutseda . aga nüüd see näide , et kui te nüüd sellele lingile lähete , mina jälle ei hakka ekraani jagamist tegema , te ise näete , siis on võimalik ka teha nagu sellist , et mingi abi küsimine õpetajalt , et näiteks mingid olulised asjad pannakse sellisel viisil , tehakse üks mingi tabel , et on näiteks kasvõi kuupäevad või asjad , küsimus , õpilane paneb oma nime ka ja õpetaja siis seal vastab , et ta võib olla ka selline , et ta ja siis on nagu sellisel hetkel tekib teil nagu sellised korduma kippuvad küsimused  või te siis ise teete sellise tabeli valmis ja kõik need , mis teil kogu aeg küsitakse , siis te panete , vaata küsimus number 1 või vaata küsimus number 2 , sest te peate arvestama sellega , et nähtavasti hakkab teile tulema küsimusi , mis on nagu noh , ütleme pidevalt korduvad , nii et noh , et see on ka tegelikult lahendus , et kasutada mingit Google Drive'i dokumenti ja luua siis sinna ja pluss siis ju seal kõrval saab ju tegelikult , kui on jagatud , saab vestelda ka noh, kui selle täitmisega teha  nii et noh , et neid võimalusi on palju , et noh , et tuleb leida just see , mis sobib teile , mis sobib teie ainele ja mis sobib õpilastele , nii et noh , et seal tuleb lihtsalt natukene vaadata ja katsetada .
Nii, aga siis veel kordan üle, et natukene juba rääkisin alguses ka, et mida siis vestlusruumides jälgida. Et kõige alguses leppige kokku reeglid, sest õpilased on harjunud olema väga erinevates vestlusruumides, mis ei ole üldse professionaalsed ja kus nad siis küll kasutavad mitte kõige ilusamaid sõnu ja nii edasi. Võite teha ka seda mängu, et mingil hetkel teete vestlusest ekraanipildi ja saadate näiteks e-kooli lapsevanemale, kus on näha, et mis viisil see laps oma sõnu kasutab. Et see korrektsed reeglid, nii nagu klassiruumis, ka seal vestlusruum. Et see, mis teie loote, et, nii, et mitte keegi ei hakka sinna panema, et ja nii edasi. Nii, Piret, saad sa vaadata, mis selle back-channeliga võib. Kas seal võib olla äkki arvuline piirang, sest meid on 83. Et see võib ka olla, nüüd me saime 3 kuud, aga mis võib olla see arvuline piirang, et sisse ei saa. Ja siis oli juttu veel sellest, et tegelikult õpetaja on vestlusruumis võiks olla ainult kokkulepitud ajal. Et määrate ise ära, et kas ainult see aeg, millal teil tund on, või siis sellel ajal ka võib ka mingi konsultatsiooni aeg olla. Nii et see on jälle teie kokkulepete küsimus. Ja õpilased ja lapsevanemad peavad sellest ka aru saama. Sellepärast, et teie töö, muud töö iseloom muutub nagu väga palju. Teist saavad mõnes mõttes nagu koordinaatorid. Ja teil on vaja aega, et valmistada ette järgmisi tunde. Ja teine asi veel, et tegelikult ju teil on järgmine klass ukse taga. Et kui 10 minutit on vahetund, selle ajaga te vanasti jõudsite võib-olla õpetajate oost läbi jalutada, mõni jõudis kiiresti lonksu kohvi võtta, siis nüüd nagu see aeg on, no see 10 minutit tundub nagu üli vähe, eks ole. Aha, tasuta kontoga saab olla 30 osalejat. Selge. Siis see ongi see piirang, eks ole. Et mis selle backchannel chati puhul, siis miks osad sinna siis pärast sisse ei saa. Nii. Ja see reegel võiks ka olla, et vestlusruumis räägitakse õppetööst, aga te võite vabalt teha ju ka 2 vestlust. Et üks on puhtalt, mis on tunni jaoks, ja teine vestlusruum on näiteks selline, kus räägitakse kõiki jutte. Sest hästi palju peab arvestama nüüd sellega, et õpilased tunnevad ennast ju kuidagi kodus hästi nukralt ja üksi. Nii et siis tasuks mõelda selle peale, et võib-olla nad tahavad seal kusagil ka klassiga chatida. Nii et siis nad võivad seal teha ja üksteist aidata, aga teie ei pea igas vestlusruumis kogu aeg olema. Nii, ja siis nii nagu ütlesin, kaasake õpilasi vastama. Kiitke alati, kui mõni juba vastas ära teie küsimuse. Öelge, et suurepärane, aitäh, et sa aitasid. Ja siis tihti kasutatakse jah seda, et õpetaja kasutab näiteks suur tähti mingit vestluses. Et siis ta tuleb alati hästi välja õpilase jaoks ka, sest õpilane ju näeb tavaliselt, eks ole, et ühel pool on nagu tema chat ja teisel pool on kõigi teiste oma, olenevalt nüüd keskkondadest, kuidas see on. Aga kuigi suurtähtede kasutamine tegelikult tähendab karjumist, siis antud momentil ma ütleks, et see on lihtsalt kokkulepe, eks ole. Võt need ongi need kokkulepped. Võite need kokkulepped ka kusagile kirja panna, võite ka esmaspäeval need kokkulepped koos õpilastega kirja panna ja arutada, et mis need on ja kuidas me käitume ja mis on siis näiteks ka karistus selle eest, et kui mingi õpilane siis vastavalt ei käitu. Nii et noh, et nii nagu klassiruumiski, eks ole, viisakas kõne ja nii edasi, aga noh, õpilased ei ole selle harjunud. Nad on harjunud vestlusruumis igat pidi rääkima, et nad ei saa aru, et nüüd tuleks nagu professionaalselt seda teha. Samas on see edaspidiseks eluks ülioluline. Nii, aga nüüd mina näitasin teile neid chati ruume ja nüüd küsimus teile, et mida te ise veel kasutate, just nimelt vestlusruumidega. Mitte videokõnes, me kohe jõuame sinna, vaid lihtsalt chatimist. Mina näitasin nüüd seda Google Hangoutsi või siis seda Gmaili võimalust. Backchannel chati, Messengerist oli juttu. Aha, nii Viber. Nii. Aha, WhatsApp, Telegram. Nii et näete, tegelikult neid võimalusi on väga palju. Ja kui te ise ei ole kindlad, et mida kasutada, siis võib õpilastel küsida. Today's Meet kahjuks enam ei toimi. Et sellepärast me otsisimegi selle backchannel chati asemele, sest Today's Meet oli analoogne kanal, eks ole. Nii ja Zoom. Ja Zoomi juurde me täna jõuame ka, et seal saab nii vestelda kui videoruumi teha. Nii et neid võimalusi on ja selline chati ruum on tegelikult, ütleme ka algajale õpetajale, kes noh, ütleme digimõttes algajale õpetajale, üks noh, parim võimalus.
nii , showbee.com , kas showbee lubas ennast ka vist nüüd teha õpetajate jaoks , et ta teeb pro konto lahti , et ma tean , et Sokratiiv seda tegi , aga seal oli vist minu meelest showbee ka . nii , ja siis on veel Jitsi Meet , nii et näete , ahaa , Discord ja Discord loomulikult , Discordi ma näitan teile ka . ja Sokratiiv Pro ka , mina saatsin ka kirja ära , et hakata haldama , aga ma ei ole ühtegi vastust veel saanud sealt Showbist ja Sokratiivist , et me peame praegu jälgima aktiivselt seda , et millised keskkonnad annavad rohkem võimalusi õpetajatele , et me saame ära kasutada . ja jälgige siis meie Facebooki gruppi , võib-olla Siret saab jälle lingi panna , kus on siis koduõppe tehnoloogia abil , et sinna tulevad alati kõige värskemad asjad , et see veebiseminar jõuab ka sinna ülikiiresti . nii , aitäh teile selle eest , aga nüüd lähme videokõnede juurde , räägime nendest , et kui nüüd chatitud on , siis te võite ka muidugi teha nii , et mingis tunnis teil on ainult chat lubatud ja mingis tunnis te võtate siis videokõned ette . aga videokõnede puhul on siis nii , et tegelikult paljud vestluskeskkonnad pakuvad ka videokõne võimalusi ja võib juhtuda , et õpilased ütlevad , et oi , et aga teeme videokõne ja nii edasi , et siis noh , olge nagu ettevaatlikud , sellepärast et seda on üsna keeruline teha paljude osalejatega , näiteks selles samas Google Hangoutsis , kus kõigil on mikrofon lahti ja teil on seal 35, no ütleme kuni 25 sai , et noh , et see teeb asja keeruliseks , et pigem tasuks vaadata selliseid keskkondi , kus õpetaja saab natukenegi siis administreerida seda asja . ja on vaja kokkulepet jälle , et noh , et kuidas siis öeldakse , et nüüd tahan mina rääkida , et siin me oleme praegu nüüd väga professionaalses keskkonnas Adobe Connect , kus tegelikult te saate kätt tõsta , eks ole , et teil on üleval seal käe tõstmise märk , et kui näiteks mina kasutaksin õpilastega seda , siis oleks võimalik , et vot tõsta käsi ja siis ma annan sulle sõna . et analoogne nagu see Adobe Connect , kui keegi tahaks mingit sellist veebiseminari keskkonda , on ka Moodle'is Big Blue Button just nimelt , et see on midagi sarnast sellise veebikonverentsi tegemiseks . aga noh , ütleme pigem siis see sobib ikkagi natukene , eks ole , suuremalt . nii , ja tehniline varustus on videokõnede puhul oluline , et noh , et veebikaamera , kas te näitate või ei näita , mina ikkagi soovitan nüüd valida kodus üks selline ilusam koht välja , mis te olete jõudnud ära ilusti koristada ja ikkagi näidata ka , sest noh , et õpilased tahavad oma õpetajat tegelikult näha . et te vaatate küll hommikul peeglisse ja mõtlete ei , ei , ei , ei , ei , mina ainult räägin , aga uskuge mind , et see õpilaste jaoks on oluline , et teie olete , nad tunnevad teist puudust . Nad tahavad tegelikult kooli tulla , nii et näidake ennast ikkagi võimalusel ka . Tõmbate siis hommikumantli selga , istute kohvitassiga ja nemad on ka siis oma pidžaamades ja see võib väga armas olla , eks ole . nii , siis nüüd seesama Google Hangouts , et mida ma teile enne näitasin nagu chati ruumina , siis nüüd näitan siis korra , et kuidas siitsamast siis see video teha , aga siin on nüüd ütleme see kuni 25 , kui on väiksem kool , siis on tore , kui on õpilasi liiga palju , siis pärast räägime , mis need võimalused on . et siin tegelikult , kui meil nüüd siin chat on , siis meil on selline märk , kaamera märk ja kui selle peale klõpsata , siis nagu avatakse see videokõne ja mul on jälle võimalik kutsuda siis meili teel või siis kopeerida see link ja panna siis Stuudiumisse või e-kooli . nii et ja ma saan seda siis , kui ma siin paremale poole , mul tekib siis selline plussmärgiga selline inimese kuju , et sealt ma saan siis kogu aeg neid juurde kutsuda . ja siin on nüüd näide , meil oli nii nagu vist igas koolis , meil oli täna hommikul ka siis koosolek , et kuidas me hakkame oma õppetööd läbi viima . et siin on siis pilt juhtkonnast , et mina valmistusin kodus kõigiks nendeks veebiseminarideks ja siin on nüüd hea näide , et tegelikult võiks olla ka lisaks sellele , et teil on nagu õpilastega mingisugused kohtumised ka näiteks kolleegidega , et võib-olla õhtul teete kolleegidega , et nüüd te ju õpetajate toas kokku ei saa , teete ühe videokõne ja kõik saavad rääkida , kuidas neil siis läinud on . ja vaadake , mis siin on tegelikult tore , et siin on kohe vasakul pool on ka tegelikult see chat imisruum . võib ka olla niimoodi , et teie ainult räägite , palute õpilastel mikrofon kinni panna ja näiteks lepite kokku mingi märksõna , millal ta tahab rääkida ja siis annate talle sõna , et sellisel viisil peab see töötab , aga see nõuab noh , sellist , et
et teil ei ole need lollitajad seal sees , eks ole , kes kogu aeg panevad midagi tööle või ei pane midagi tööle . et tegelikult kõige suuremaks probleemiks koduõppe puhul saavadki olema ju erivajadusega lapsed , et nendel on tegelikult vaja eraldi tuge ja kui teil koolis näiteks on noh , näiteks kas huvijuht või raamatukogu hoidja , kes parasjagu võib-olla noh , ei leia selle e-õppe puhul nii palju tööd , siis võib ju ka leppida kokku , et tema väiksema grupiga näiteks tegeleb ja teeb nendega videokõnesid ja asju , sest noh , suure klassiga ei saa . nii et meil oli siis siin väike koosolek . ja siis on tegelikult niimoodi , et siin ei pea olema jälle veebikaamerad , siin on nüüd näha , et Meeri oli tookord ainult pildiga ja siis siin all on nupud , et siit sellest mikrofoni nupust ma saangi siis mikrofoni välja lülitada . punane see kuulari märk , see lõpetab minu kõne ja siis jällegi see kaamera märk võimaldab mul siis mitte jagada seda veebikaamera pilti . et kui on mingisugused sellised ühenduse probleemid , et kellelgi on väga halb ühendus , siis tihti aitab juba ka see , kui ma kaamerat ei jaga , et siis jagan ainult audiot , et see , sest et teil ju ka esmaspäeval selgub see , et millised on teie õpilaste võimalused interneti osas , et me räägime küll , et internet on inimõigus , aga kuidas nad hakkama saavad , et unustage ära see , et te saate esmaspäeval hakata neile videoloenguid pidama . kui te tahate seda teha , siis salvestage need videoloengud pühapäeval ära , pange Google Drive'i või Youtube'i ja laske nendel ise kodus vaadata ja vastata siis chat'i . sellepärast , et nii nagu tänagi , ma võin kohe küsida , et öelge , tõstke käsi , kellel minu jutt on täna hakkinud . et vaadake , siin üleval on riba peal on käemärk , kellel on täna minu jutt hakkinud ja nüüd palun vaadake , vaadake neid käsi . 16 , 17 , 18 , näete 23 , 25 . nii , kui ma seletaksin nüüd kõige keerulisemat matemaatika probleemi , siis see tähendaks seda , et 32-l peaaegu pooltel on olnud probleeme ja nad ei ole midagi kuulnud , mõnda olulist asja . nii et seda peab arvestama , et videokõnega on selliseid probleeme , kõik oleneb ühendusest . ma luban teile , et see salvestus pärast seal enam ei haki , aga tõesti , kus teie õpilased on ja missugused on nende ühendused . nii et pigem mina kasutaksin videokõnet selleks , et ka Skype muide hakkab , ka seal on probleeme . et mina kasutan pigem selleks , et kui ma tahan näiteks õpilased panna tegema mingisugust rühmatööd , et vot teie kolmekesi teete videokõne , lepite kokku mingisuguses asjas ja siis noh , kirjutate või joonistate midagi . Mõtlete näiteks muinasjutu kolmekesi koos välja ja sellisel viisil või näiteks , kui ma näen , et mõni õpilane kuidagi tööle ei hakka , siis ma teen temaga videokõne , et kuule , räägime , kuidas sul läinud on , et teised töötavad näiteks rahulikult seal mingite oma ülesannetega ja teie siis paari õpilasega arutate , et kuidas te saate neid aidata . et Skype ka , jah , Skype loomulikult , et Skype on ka üks võimalus . nii , ja nüüd on siis sellesama videokõne puhul , siin on nüüd Taimi , kellega me eile õhtul harjutasime . et siin üleval , olen nüüd korra eelmise slaidi peale tagasi , et siin üleval , kus on need kolm väikest täpikest , siis siin üleval avaneb lisamenüü ja siis siit saab teha siis ekraani jagamist , ma saan panna selle video endale täis ekraanile , siit saab vestluse võtta , siis on abi ja tagasiside , no need on selle keskkonna kohta . nii et tegelikult siis ka ekraani jagamine on üks selline tore asi , mida saab teha . et näiteks , kui nüüd õpilane ei saanud millestki aru , siis noh , mis ekraani meil ikka oli eile jagada , kas see oli Meeri või kes see jagas seda , et siis saab jagada siis mingisugust , kas esitlust või kellegi tööd või midagi sellist . ja Skype'i puhul jah , tõesti , et Skype on väga hea , aga teil peavad olema erinevad võimalused . Skype tahab jälle kontot saada ja täna ei ole kõigil õpilastel Skype'i kontot . kui nad hakkavad seda looma , seal oli ka päris keeruline ja nii nagu ma ütlesin , kui see katkeb või pooleli jääb , on teie tund metsas . targem oleks see 10 minutit seda olulist teooriat sisse lugeda , neile saata ja te olete kindel , et nad saavad seda 6, 7, 8 korda vaadata . ja asi töötab palju paremini . nii , ja siis nüüd tegelikult noh , siis õhtul , kui me jõudsime nüüd nii kaugele , et kes seal juba Siret ja Meeri ja olid magama läinud , siis Maria õnneks oli veel üleval
ja Mariaga me tegime paar katsetust siis Google Meetis. Et need koolid, kes kasutavad nüüd seda Google'i teenust, Google Suite'i, siis nende jaoks on avatud ka Google Meet. Ja Google Meet on siis selline võimalus, et kui ma login oma postkasti sisse, oma näiteks siis sinna Gmaili, mis mul on kooli oma, teen lisatäbi lahti, kirjutan sinna Google Meet ja avan selle, siis see Google Meet, kui te nüüd vaatate, on tegelikult näeb üsna sarnane välja, eks ole. Siin on ka kõik need mikrofoni märgid ja siis see kuulari märk ja videokõne märk, ekraani jagamise asjad, aga siin saab osaleda rohkem osalejad. Et siin oli videokõnes lausa, nemad lubasid ka, et 100 osalejat. Keegi küll ütles, et tema proovis ja see ei töötanud. Et see, mida teile tegelikult lubatakse, see päriselt nii ei ole. Ja siin saab lisada siis õpilasi listiga, et kui teil on näiteks Google'is tehtud listid, siis sellega saab siin ilusti listid töötavad. Google Hangouts siis me katsetasime, ei töötanud. Ja veel nemad ise ütlevad, Google Meet ütleb, et tegelikult on nendel ka ühendus kalendriga, nii et on võimalik nagu kalendri kaudu veel kutsuda ja lisada siis kalendrisse mingisuguseid faile. Nii et tasub ka proovida siis seda Google Meeti, mis oma kasutusest, noh, eile tundus, et on üsna sarnane siis selle Hangoutsiga. Aga selleks, kui rõhutan üle, on vaja, et koolil on olemas see Google Apps for Education. Nii et Google konto peab jah olema. Nende asjade puhul peab olema, midagi siin ei ole teha. Nii. Ja nüüd siis te mainisite veel Zoomi, et praegu nüüd tasuta rakendustest on veel üks, mis lubab siis tasuta 40 minutit teha tundi, kus on kuni 100 osalejat. Siis seal mul on tehtud kaks juhendit. Üks on see, kuidas ruumi luua ja teine on, kuidas ruumis osaleda. Sellepärast, et ma avastasin sellise huvitava asja, et tegelikult on olukord ju selline, et me õpilastega, ma olen teinud väga palju videojuhendeid, aga ma teen neid alati õpetajale. Ma teen õpetajale, kuidas ta teeb mingi testi või kuidas mingi asja, aga kuidas õpilane seal osaleb, et neid juhendeid on praegu vähe. Ja nüüd Google Meeti juhend on mul tegelikult olemas, et kui te lähete minu YouTube'i kanalile, siis te näete, et eelmine pühapäev ma tegin seal vist 9 juhendit, et Kristiine gümnaasiumit natukene aidata. Nii, aga nüüd siin tuli üks väike infokild ka, et Adobe pakub praegu ka võimalust 90 päevaks tasuta ruum 25 osalejale. Et see on päris hea uudis, sest see Adobe on nüüd see, kus meie praegu oleme, eks ole. Selles mõttes on see hea, et näete, et, no, et siin on õpetaja tõesti nagu tõeline boss, eks ole. Ja teised kuulevad ja te näete, et need sipsikud on kõik kohal. Nii et kui kellelegi meeldis see keskkond, mida mina praegu kasutasin, siis võib-olla tasub võtta tingimusel, et teil on siis klass ei ole suurem kui 25 õpilast. Nii, ja mis siis selle Zoomi puhul on tore, et Zoomil on natukene rohkem võimalusi, et õpetaja saab neid asju siin natukene rohkem administreerida. Saab panna nii, et kõik, kes sisenevad, et nende mikrofonid on kinni. Ja lisaks ekraani jagamisele on siin ka nagu valge tahvli võimalus, et ma tegelikult saan siis noh, kirjutada ja näidata mingit, noh, et näiteks õpilased ei saanud aru nüüd, kuidas see matemaatika asi käis ja ma kirjutan ja näitan neile selle asja ära. Et ma tean, et kasutas jälle Kristiine gümnaasiumis üks õpetaja ütles, et nad kasutasid Zoomi, aga ütles, et väikese rühmaga kuni 14 töötas ideaalselt, aga suurema rühmaga, kus tal oli terve klass, jooksis kinni. Nii et nemad lubavad 100 osalejat, aga reaalne elu võib olla teine. Nii et videokõnede puhul peate te seda arvestama. Ja tema tegi sellise reegli, et tema tegi nii, et ütles, et temal oli ka nii, et õpilastel olid mikrofonid kinni ja siis ta pidi nagu küsima luba, et ta nüüd tahaks rääkida. Ja et see temal siis töötas, et muidu oli nii, et kõigil on kinni. Sest kui näiteks kõigil on mikrofonid lahti, siis tekivad igasugused undamised ja kõik muud asjad, nii et seal võib nagu hästi palju igasuguseid jamasid olla. Aga noh, see on kõik harjutamise asi, et esimese nädala harjutate ja teisel nädalal olete juba igasuguste videokõnede proff. Nii, aga mida siis jälgida? Et videokõnes on tavaliselt väga palju osalejaid ja tegelikult oleks võib-olla teil kasulikum, kui mitte teie ei ole see moderaator, kes kellelgi mikrofoni kinni paneb ja ütleb ühte või teist, läheb võib-olla chatib temaga natuke, vaid teil oleks klassis vaja seda abi. Või siis te teete kahe õpetajaga koos midagi ja keegi siis seal paneb, jälgib õpilasi ja mida nad teevad. Ja jällegi kindlad reeglid,
ja arvestage, et internetiühendus on väga erinev õpilastel, tehnilisi probleeme võib palju tekkida ja videokõned sobivad väiksema rühmaga. Et üks variant ongi selline, et kui teil on näiteks klass, kus on 30 õpilast, te näiteks teetegi niimoodi, et videokõnes on, no, võtate mingi väikse pundi. Ja samas võib ka videokõned kasutada nagu selleks, et, no, et seda tundi, no nii nagu me tundi ju tavaliselt alustame või no ma ei tea, kui palju alustatakse, et alustame tundi, õpilased tõused püsti, et no et te saate neile nagu natukene no innustuseks midagi öelda, et oo rõõm teid kõiki täna jälle näha, et te näete nii puhanud välja, et loodan, et matemaatika on endiselt teie lemmikaine, et no midagi sellist, eks ole, et no et nad tahavad tajuda, et te olete olemas ja te tegutsete ja kõik nagu no on oleme nagu selles ühes infoväljas, et selle koha pealt on nagu need videokõned jälle väga head. Aga õpetamiseks ma hakkan midagi näitama või rääkima, ta ei sobi eriti, kui on mingid tähtsad uued teemad. Ja üldse teemade osas proovige valida midagi sellist, mis, no, mis sobib nagu selle koduõppe puhul paremini. Nii, aga nüüd jälle teile küsimus. Milliseid videokõne keskkondi teie kasutate? Et millega te olete kokku puutunud ja mis siis, mida ma ei maininud siin? Et siin mainiti juba Skype'i. Aga äkki on õpilastega juba olnud mingisugused proovid. Jälle WhatsApp, ja. See on tore asi. Messengeris, ja. Adobe Connect. Aha, teie katsetasite Zoomi, aga Viberis oli ka hea. Aha, no võt, vaadake, hea teada, sest kõige olulisem on see, et me just hakkame oma vahel jagama neid asju. Lehti, kui palju teil õpilasi oli, kui te Zoomi ja Viberit katsetasite? Ja üllatused, üllatused on teile õpilastele. Aha, 18. 18 on päris suur arv. Nii et ma ütlen, et te võite ka alustada väga lihtsalt, võite esialgu alustada, eks ole, mingi sellise väiksema chatiga ja siis juba noh, minna edasi aina keerulisemaks, sellepärast, et ma panin nüüd korra pildi. Aha, ja siis see Jitsi, mida mina ei ole kasutanud, Leelo ütleb, et kolme osalejaga töötas. Aknad olid pimedad. Nii, aga nüüd on õpilased käivad ringi ja ütlevad, miks me ei kasuta Discordi. Anne jõudis ka juba sellega natuke tutvuda. Mina olen Discordis juba ammu sees, sellepärast, et mul on koolis IT-õpilased, kelle osas mul on nüüd suur ootus. Meil on täna õhtul kell 8 veebikoosolek. Ja vaatame siis, kuidas me saame õpetajaid aidata ja nemad tahaksid hirmsasti kõik klassid siis sinna Discordi panda. Panin teile ühe lõike pildi ka, et mismoodi siis välja näeb. Et siin on siis niimoodi, et ta on natuke keerulisem keskkond, aga nad ütlesid, et see võimaldab jälle päris palju ja töötab hästi. Sinna saab siis teha endale, kas seal oli siis mitu, see oli 10 või 100 või mina nüüd ka enam ei mäleta. Et siin nad kutsuvad neid serveriteks. Kus on siis need, kus mul siin need märgid on kaagi märgid ja nii edasi. Ja siis ma saan ise luua endal siis sellise serveri ja siis ma saan sinna serverisse siis kutsuda endale õpilasi. Aga neil peab olema Discordi konto. Ja mis mulle selle juures meeldis, et ta sarnaneb nüüd kõigile nendele flipidele ja slackidele, et näete, siia on võimalik teha nagu vestluste kategooriad. Et kui muidu ma ja ütlesime, et võib-olla nad tahavad niisama ka rääkida, siis need on nüüd õpilaste tehtud kategooriad, et esimene on tere tulemas, et seal keegi bot ütleb siis sellele, kes sisenes tere tulemas. Siis on teada andmised, informatsioon, ma küll ei saa aru, mis neil siin suur vahe on ja mõned asjad on siis nagu vestluskanalid ja mõned on videokanalid. Ja siis ma pean alatis minema õigesse kanalisse. Ma olen nii edas sellega, sellepärast, et mina noh, lähen ja ma ei saa aru, mida nad nagu on mõelnud. Neil endal on mingi suur süsteem. Nemad teavad täpselt, kus ma pean olema, aga nad on väga heatahtlikud. Nad alati siis jätkavad vestlust selles kanalis, kus ma siis peaksin olema. Et noh, et mina olen mõelnud isegi, et võib-olla oleks lahe teha selline noh, õpetajate tuba, eks ole. Et ma vaatan, et aha, et siin me jagame ainult oluliselt teadaanded, et siin me räägime siis uuemat klatsi, eks ole, ja siia me siis teeme oma nutunurga, et noh, erinevad asjad. Ja siin on siis näha, et näete, chat on nii, nagu ta tavapäraselt on ja mis mulle nagu meeldis, mina vaatasin siit, et oi,
ma saan isegi siin näha , et kuna enamasti kasutavad seda ju need õpilased , kes mänge mängivad , et need , kes mänge mängivad , need selle Discordi kaudu seda teevad , et seal nad omavahel suhtlevad ja siis samal ajal mängivad ja näete , mul on siin ka kaks tükki , Siuri ja Ruuben , need tegelevad playing , ütleb mulle Plants versus Zombies ja see on mingi Counter Strike . et ma näen isegi , kes mängivad , ma õiendasin ka nendega veel , ütlesin , et kuulge , et meil on siin kohe koosolek , teie mängite , siis ütles , ei , see on meil ainult taustaks . jah , siin on vanusepiirang , vanusepiirang on jälle 13 ja rääkisin oma IT-õpilastega , et mul on ka IT-õpilasi , kes on nooremad kui 13 ja palusin vanemate luba , et ütlesin , et ilma ei saa , et ma tahan pärast teada , et vanem on tõesti lubanud , aga mul endal on plaanis küll , et ma vist natuke katsetan , et kui inglise keeles ma saan terve rühma siia Discordi , siis ma tahaksin näha , mismoodi see toimib . ja täna oma õhtuse koosoleku teen ka Discordis ja siin saab tõesti jagada veel alamrühmadeks neid ja nad saavad ise igasuguseid asju siin teha ja mulle just meeldis jah see , et siin on need erinevad , et noh , nagu erinevad sellised need vestlusruumid või et noh , ühes kohas koos ja mõelge , kui hea , kui mul oleks kõik näiteks klassid , et kui ma näiteks viite klassi õpetan ja nad on mul siin kõik olemas ja siin annab teatud nagu klasse siis mute ida , et noh , et kui mina tegelen selle ühe klassiga , siis teised plönnid minuni ei jõua . nii et noh , et sellised asjad ka veel , nii et noh , et õpilased praegu ise ütlevad , et oi , et see on parim vahend ja et ikka peaks kasutama . mina muidugi kardan , et äkki on õpetajate jaoks keeruline . aga jah , ja ka ekraani jagamine on seal olemas , nii et noh , need asjad ka veel sinna juurde . aga no vaatame , et ma arvan , et selle aja jooksul , millal me siin koduõppel oleme , vaatame , kui paljud sinna lähevad , aga noh , ta tundub selline , palju võimalusi pakub ja samas paljud õpilased seal juba on ka . nii . aga nüüd mul on teile üks väike pollikene ka , mis ma siin tegin , niikaua kui teie ekslesite siin mööda maad ja ilma , eks ole . et kui , nii vaatame , kas ma saan selle lahti , et kui ma nüüd küsin teie käest sellist asja , et milline teie lemmik praeguse seisuga on , kas te olete , ma panin nüüd praegu ainult need , millest ma praegu rääkisin konkreetselt , sellepärast et neid teie variante ma ei osanud siia veel panna . Siis mis on praegusel hetkel on teie lemmik , et mis te arvate , et te kasutama hakkate või siis täna tundus väga lahe , et võiks nagu kasutada . no mis te arvate , mis praegu võidab ? Discord , kas ma suutsin Discordi teile maha müüa , no vaatame , ma näitan teile ka tulemusi . no näete , eks ole , Messenger on praegu ikkagi , kuna noored on ka seal ja sealt on neid võimalik hästi kergesti kätte saada , siis seal praegu on meil hääli kõige rohkem , aga noh , ma arvan , et ega see muutub ka , et kõik oleneb ju sellest , mis noh , iga asi on millekski hea , eks ole , ja päriselt nagu seda loota , et ma ühe vahendiga suudan nagu terve selle koduõppe lahendada , et nii see päris ei ole , et tuleb neid asju kokku panna . nii , aga nüüd me oleme omadega jõudnud isegi näete väga ilusti ajaliselt sinna , kuhu pidime , siis kas on veel küsimusi või kommentaare , kuidas tundus , kas saite täna siit mingeid nõuandeid , millega esmaspäevale vastu minna ? et kas nii Discordis videopildi jagamine oli ka minu meelest ja just seda ma hakkan õhtul katsetama , et vaatan välja , et kuidas see töötab . nii tundub , et osad said siin häid mõtteid . suur aitäh teile , et mina jätkan veebiseminaride puhul jälle , et otsin need teemad üles ja proovin teha hästi lihtsalt neid asju , et noh , et me saaks omavahel arutada ja mulle just meeldib see , kui koos on professionaalid ja algajad , et professionaalid näete , kui kiiresti otsivad igasuguseid lahendusi , et ma panen selle back channel chat'i info ka sinna esitlusse ja esitlus läheb siis video alla , nii et sinna kanalisse video alla . nii , aga suured tänud teile . ja ilusat õhtut , ma arvan , et nädalavahetus vist väga nutivaba teil ei tule .
nii , video läheb HITSA Youtube'i kanalisse ja sealt kohe järgmise hetkena postitan ta Facebooki gruppi koduõppetehnoloogia abil. Ja aga selle salvestusega läheb natukene aega, sellepärast et selleks, et ma saaks salvestada, pean ma kogu selle video maha mängima, nii et ma pean veel korra ennast kuulama. Nii, aga lõpetan praegu salvestuse ja jään siis veel teiega mõneks hetkeks siia.